Ӟечбуресь! Эфирын «Иворъёс» но ӝытонмы, студиын ужа Валентина Русаева. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Куазь пичи гинэ вис сётэ, гуртоос бусые дырто. Вавож ёросысь Мичурин нимо возёсын ог 40 процентсэ кизем муыссэс бушатӥзы ини. Школаослэн директоръёссы пумтэм йылтэм эскеронъёслы но штрафъёслы ӝожтӥсько. Со сярысь соос Кун Кенешысь депутатъёслы веразы. Быдӟым ожын бырем улосчимес туннэ Ижкарысь уйпал шай вылын берпуметӥ сюресаз келязы. Солэсь лысемзэ Новгород улосвылы шедьтӥзы. Лушкаськыса сямен бусыосамы потаськом, вера Вавож ёросысь Мичурин нимо возёслэн кивалтӥсез Владимир Капеев. Куазь пичи гинэ виссэ сётэ, гуртоос бусые дырто. Та дырлы ог 40 процентсэ кизем муыссэс бушатыса вуттӥзы. Но соин ӵош куд-ог бусыосы пырыны уг луы на. Чотамъёсъя, та вакытлы ыштонъёс 6,5 миллион манет пала люкасько ини. Комбайнъёс сыло. Нуназеозь Мичурин нимо возёсын техника бусыосы уг поты, мускыт. Уен-нуналэн ужа ю куасьтон огъет. Уйлы но дугдылытэк ужало кык КЗС-ъёс. Шугъяськон вань, ю-тысь кот, солэн мускытэз 14 процент котырын луыны кулэ ке, али 20 процент. Али две смены ужаськом сутками. Вошъём кызлычкы мороженое кызлы. Туэ секыт, марым, кот, секыт урожай. Урожай-то вань, а секыт куасьтыны. За первый проход за раз куасьты. Прохода три куасьтыны было. Юэз одӥг интые куинь пол куасьтон — со туж дуно усе. Возёслы ватсаса тыроно луоз дыкужымлы но, чагыр эстӥськонлы но. Нош куазьлы луыса ыштонъёс сотэк но ӧжыт ӧвӧл. Ми 50 гектар калашка мерттӥм. 20 гектарез точно ву пушкын со али. Отын по борозде, по колее ву сылэ. Сезьымы милям киземын 64 гектар. Со полностью заново вожектӥз. Обратно выжыстӥсь подгон потӥз. Ми этот документъёс дасяськомы министерствое лэзьыны, уже милям где-то 6,5 миллион луоз со. Та выллем, оло нош туэлэсь но урод куазь вал ини, тодаз вае 70-тӥ аръёсы возёсын ужам Антонина Калинина. Таӵе аръёс вал, таӵе но хуже аръёс вал, 73-й арын даже дизелен комбайнъёсыз кыскаса нуллӥмы, зерноскладэ пырыны уг лу ни вал, бусые пырыны уг лу. И аратэк кылиз 600 гектар, пырыны ӧз лу ни бусые, озьы кельтӥмы, пырыны лутэк. Лымы ултӥ кӧня ке ярам карим на, но со уже бункере больше лымыез лыктэ вал, чем зерноез. Туэ куазьлы луыса няньлы дун будыны быгатоз, чакламъёссэс верало Мичурин нимо возёсын. Туннэ нуналлы ми одӥг манетлы уже этот няньмес малпаськом будэтыны, потому что уже расход нуиськом ми туннэ. Расход газа, расход электроэнергии бадӟым. И самый главный ещё проблема луоз туэ, скорее всего, зернолэн клейковиназ уз лу, кызьы вал азьло аръёсы. Нуназе вакчи кенешонэ люкаськылэм бере комбайнеръёс бусыосы пото. Татын туэ чабейзы но, йыдызы но гектарысьтыз 40 центнер пала люкаське. На пшеницу мы большую ставку делаем, под неё лучшие поля оставляем. Это связано с тем, что мы являемся небольшим хлебозаводом, нам нужно своё качественное зерно, своя качественная мука, и чтобы производить вкусный и недорогой хлеб. Туннэ нуналлы Мичурин нимо возёсын ог 40 процентэз бусыосы бушатэмын. Куазь сётӥз ке, арня ӵоже ужзэс йылпумъяны чаклало. Светлана Добрякова, Елена Слесарева, Юрий Дроздов, «Иворъёс». Нош Ижкарысь школаослэн директоръёссы пумтэм-йылтэм эскеронъёслы но школа штрафъёслы ӝожтӥськизы. Шугъяськонъёссы сярысь соос Кун Кенешысь депутатъёслы веразы. Озьы дышетсконниослэн кивалтӥсьёссы СанПиНъя куронъёсты быдэстыны уг быгато шуыса пусйизы. Туннэ карын лэчыт ужпум кылдэмын классъёс тырмымтэен. Партаос сьӧры чакламлэсь тросгес пиналъёс пуксё, шуом, 22 интые 30. Сыӵе югдурез сэртыны-пертчыны школаос уг быгато. Соослэн нылпиез нырысетӥ классэ басьтытэк уг луы. Пиналэз ӧз кутэ ке, прокуратура ужпумез эскероз. Одӥг ласянь, со туж умой, асьмелэн пиналъёсмы трос вордӥськыло шуыса, сомында школаос, нылпи садъёс кулэ, но со дыре ик асьмеос валаськом, кыӵе бадӟым шуг-секытъёсы шедё асьме директоръёсмы, куке соослы сёто штрафъёс, шуом ведь, куке пиналъёс тросгес луо нырысетӥ классын, куке соосты туж трос эскерисьёс. Депутатъёс директоръёслы ужпумез сэрттозы шуыса оскытӥзы. Югдурез министръёсын но элькун тӧрлыкъёсын валче эскероно. 77 ар кыстӥськиз Кез ёросысь Яков Ефремов ож бусыысь бертон сюресэз. 1942-тӥ арын куартолэзе со Новгород улосвылын бырыны шедиз. Та дырозь со чиптэм-чаптэм быремын шуыса лыдъяськиз. Новгород улосвылысь «Находка» поисковой отрядлэн ёзчиосыз лысьӧмзэ туэ тулыс шедьтӥзы. Туннэ геройлыко бырем ожгарчиез Ижкарысь Уйпал шайвылын берпуметӥ сюресаз келязы. Красноармеец Яков Ефремовлэн ож бусыысь бертон сюресэз 77 ар кыстӥськиз. 1941-тӥ арын гудырикошконэ со фронтэ кошкиз. Дораз кылизы кузпалыз, ньыль нылпиез. Туннэ сое пумитало кадетъёс, ожгарчиос, матысь ӵыжы-выжыосыз. Кез ёросысь, Пермысь, Москва, Волгоград улосвылъёсысь — ваньмыз валзэ 20-лэсь трос люкаськизы. Тятямы войнаысь бертэм бераз туж утчаз аслэсьтыз родняссэ, но ӧз шедьты. Со тодӥз уже деревняе бертыса, ми улӥськом вал посёлокын ини, мукет гуртын, тодӥз, что Яков быремын. Верамысьтыз гинэ ми тодӥськом, что кытын ке но Москва котырын быремын, кызьы быремзэ нокин но ӧз тоды сое. Яков Ефремовлэсь лысьӧмзэ поисковикъёс шедьтӥзы шуыса ивор нырысь ик вуиз племянницаезлы Ульяна Лаврениялы. Солы жингыртӥз Кез музеен кивалтӥсь. И она сообщила мне, что поисковики Новгородской области обнаружили останки Ефремова Якова Егоровича, уроженца деревни Сыга Вторая. И не знаю ли я, состоим ли мы в этом родстве. Я не дослушала её. И сказала: «Ларисочка, это наш, мы его искали все эти 77 лет. Мы знали, что он погиб в Демянском котле. Теоретически я высчитала время и место гибели его». Озьы ик со бугыръяськыса тодӥз, анаезлэн агаез рядовой красноармеец луыса 801-тӥ стрелковой полкын ожмаськиз шуыса. 42-тӥ арын Яков Ефремовлэн дивизиез тушмон миномёт ыбылэмен быдэсак быриз Новгород улосвылысь Кулотино гурт дорын. 77 ар ортчыса, Яков Ефремовлэсь лысьӧмзэ тодыны луиз умой утиськем медальонэзлы луыса. Тот факт, что простой солдат Яков Егорович 77 лет назад не только защитил свою семью, четверых детей, жену и родителей, он защитил всех нас и защищает сегодня, защищает от чёрствости, от забывчивости. И пока мы помним, мы действительно будем той самой великой страной и великой Россией. Ватӥзы Яков Ефремовез пыӵал ыбылэмъя. Светлана Добрякова, Светлана Буланова, Илья Дерендяев, «Иворъёс». Россия куншет вал туннэ котькытын: Ижкарысь паркъёсын, ульчаосын. Та нуналэ солэн кык полэс юбилей лыдпусэз шуыны луоз. 350 ар талэсь азьло сое юнматон сярысь эксэйлэн указэз гожтэмын вал, нош 25 ар талэсь азьло куншетлэсь нуналзэ пусйыны ӧдъязы. Туннэ Ижкарысь тужгес но вылӥ точказ, радиовышкаын, куинь буёло кесэг лопыръяськыны кутскиз. Кузьдалаезъя 27 метр, сое отчы руферъёс интыязы. Вурыны кык нунал кошке. Нош ГИБДД-ын ужасьёс покчи инспекторъёсын ӵош кышкыттэмлыко мынон-ветлон памяткаен ӵош 300 пала лентаос люкылӥзы. Со сяна, эктонъя флешмоб, мотопробег, суредъёсын вожвылъяськон, трос ужрадъёс ортчизы на нунал ӵоже. Выль проект «Россия народная» шуыса нимаське. Со улсын нылпиос пӧртэм буёлъёсын матрёшкаосты буязы, асьсэлы куншет утён пус лэсьтӥзы. Россия флаглы сӥзем ужрадъёс туннэ шаерысьтымы ваньмаз сямен ёросъёсын но каръёсын ортчизы. «Кельты аслэсьтыд пытьыдэ» — таӵе нимын акция ортчиз туннэ Ижкарын. Пӧртэм выжыысь егитъёс, пиналъёс асфальт вылын анай кылынызы гожъясько. Акциез радъясьёс еврейёслэн огазеяськонысьтызы егитъёс луизы. Соос «Рисуем на асфальте» ӵектосэнызы калык куспо вожвылъяськонын вормизы. Бӧрысь проектсэс Удмуртилы тупамон каризы. Текст очень простой. Я говорю по-удмуртски, я говорю по-армянски, я говорю по-немецки, но мы говорим по-русски. Мы. Там всюду я, а тут мы. Очень знаково. Я бы назвал этот проект многонациональным, который реализуют подростки из 14 национально-культурных объединений. Зэм но, чакламын вал ужрадэ егитъёслэн 14 йӧскалык огазеяськонъёссы пыриськозы шуыса. Но чебер но кужмо пуштросо акцие ӝыныезлэсь ӧжытэз вуиз, соос пӧлын ӧй вал удмуртъёс но. Соин ик «Мон вераськисько удмурт кылын» чурез еврей нылаш гожтӥз. Пуэдлэсь нырысетӥ партия вакцина вуиз Удмуртие. Ӵуказеысен ини прививка пуктылыны кутскозы, ивортэ тазалыкез утёнъя элькун министерство. Кулэезлэсь 43 процентэз гинэ туннэ эмъяськонниосы вуттэмын ай. Со 110 сюрс мында доза нылпиослы, 3 сюрс нуны ваёно нылкышноослы, 190 сюрслэсь трос бадӟымъёслы. Чакламъёсъя, сӥзьыл вакцина шаерамы 45 процентэз улӥсьёслы лэзьыны кулэ. Нырысетӥосыз пӧлын кышкытлыко группае пырисьёслы: со эм, дышетон, транспорт, вузкарон, пӧраськон удысъёсын ужасьёс, студентъёс, арлыдоос, призывникъёс. Прививка пуктыны улон интыя поликлиникаосын луэ. Берло дыре гуртоос ӝожтӥсько, доразы пӧйшуръёс потало. Уйпал ёросъёсын улӥсьёс туэ кионэн но, гондырен но нюръяськизы ини. Озьы Юкаменск ёросысь Луч возёсын кунянъёссэс кионъёслэсь утёно луизы. Глаз ёросысь Пышкец гуртысь муш бакчаын гондыр изъянтӥз. Нош Ижкар ульчаостӥ койыкпиос бызьыло. Инкуазез утёнъя элькун министерствоысь ӧнерчиос оскыто: шаерысь нюлэсъёсын пӧйшуръёслэн лыдзы будэмын ӧвӧл. Нош адямиос доры соос пото сиён утчаса. Ӵемысь соос гуртъёс вӧзысь жуг-жаг куян интыосы лыкто. Тани Глазов ёросъя со арня ӵоже улӥз со гурт котырын гондыр. Арня ӵоже ми сое улляны выримы отысь. Нош гурт котырзэс учконъя ми шедьтӥм свалка, кытчы со ветлэ вылэм сиськыны. Туннэ нуналлы уже та аре 38 кион ыбемын ини. Со пумысен лыдзэс каллен кулэсто, но буш интые нюлэсъёсы, буш нюлэсъёсы, соседний Кировской областьысь яке Пермский крайысь нош ик вуо кионъёс. Малы ке шуоно, тэльёссы отын бадӟымесь, адями калык, плотность адямилэн ӧжытгес, соин кионъёссы но соослэн тросгес. Нош Пичи Пургаын вордскем Леонид Петровлэн кивалтэмез улсын Россилэн командаез танк биатлонын вормиз. Вожвылъяськон Москва улосвылысь Алабиноын Патриот паркын ортчиз. Вераны кулэ, кык ар талэсь азьло Леонид Петров ачиз ик танк биатлонын ӵошатскиз сямен вормиз вал. Соку съёмочной группамы пумиськылӥз соин Пургала отпуске бертылыкуз. Ожгарчи танковой роталэн командирез луэ, службазэ Абхазиын нуэ. Таяз радэ танк биатлонэ пыриськизы Европаысь, Африкаысь, Азиысь но Латин Америкаысь 23 сборнойёс. Финалэ Россиысь, Белоруссиысь, Казахстанысь но Азербайджанысь командаос потӥзы. Кунмылэн сборноез нырысетӥ луиз, ӝоглыкъя рекорд пуктӥз. Туннэ понна ваньмыз. Пумиськом ик дышем дыре. Ӟеч луэ.